Lungdam hang ei guai. Tuni takin ah hih channel thak panin ah thugenna tomno khat nei leuleu ding hi hang. Hih leitung nitum gam lama thupiang zaw deuh teng ahi phial zong ci ni ei, politic tuamtuam theihnop huai pawlkhat tuni takin ah gen toh dingin ah hong ngaihsun ing. In hih channel thak hong zuai a, tha hong pia mimal khat kimciat tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing ei. A masa in ah bang thu gen ding hiam cih leh, nunga mate, Germany te le USA te i hong kitot pianna uh tawh kisai a thu hong pian dan bel ahih leh, US ten tua Iran gal a dona ah Hormuz tui lampi hon nading khawngah NATO te kiangah huhna na ngen zel in ah, UK te ahi zong, Germany te ahi zong, France te ahi zong, a sapeng te ahi phial zong ci ni ei, kuamah in huh dinga na na gen lo in ah, a tom pen a gen leng pen tua NATO kipawlnate kipawl pen defensive, galmi in hong do leh do khawm ding, nang khawm ding ci-a kidalna hi a, mi a do khawm dinga kipawl hi lo hi hang cih tawh na om manin ah, cih tawh na om lian uh in ah, Donald Trump i Iran gal a dona ah na na huh nuam lo hi. Tua ciang hun hong pai toto in ah, tua Ramstein pana US te i galkap 5000 val ciahkhiasak ding a cihna tawh kisai hong pianna hang lian pen, Pentagon officials say the U.S. will withdraw 5,000 troops from Germany as Donald Trump ramps up a feud with the German chancellor. Germany te Chancellor Merz in ah US te in galdo dan pen khiatna nei lo hi, strategy maw, mahabyuha nei lo hi, a ciahkhiat kik nang lampi zong thei lo piang gal kipan uh hi. Tua ciang ah Iran te in ah US te pen humiliate maw, a maizumsak hi lel hi. Iran te in pen negotiation a bawl hi lo a, US te leitung a maizumsak pen Iran te hi. Tua dan a Chancellor Merz in hong gen ciangin ah, Donald Trump in ah Germany gam sung panin ah US galkapte ciahkhiasak ding ci-a a gen pah lian ahi hi. The announcement came after Friedrich Merz criticized Donald Trump's handling of the Iran war, saying the White House had no exit strategy and that Tehran was humiliating the U.S. in negotiations. In tun a mimal a ciah ding zah zong 5000 hi ding hi ci-in ah US te na na tangko khia uh hi. Germany gam sungah tu laitak US galkap a tawm pen 38,000 a om lai dinga kingaihsun hi in ah, Japan zom ah Germany gam pen US galkap tam a om penpenna le US galphual tam a om penpenna mun hi. Galpi nihna hun khit ciangin ah, Germany gam a control dinga US ten koih ci ni ei. Galpi nihna hong veng khit deuh lian 1947, 48, 49 kim ciangin ah Soviet Union te le US te Cold War hong nasia mahmah ahih cianga, US ten tua Germany gam a kemcing pak ding, Germany gam a uk pak ding ciang bek ahi lo, Russia tawh US buaina khat om leh Germany pana do theih nang ci-a galkap puak beh cih taka puak beh in ah, 2000 kim dong bang galkap tam mahmah hi Germany gam sungah US galkap. Barack Obama te hong khantoh takteh leitungah gal pen kido kul nawn lo. Barack Obama te pen amau veilawngte maw, veikhoi namte hong hi ahih cianga democracy thupisak ding, mimal suahtakna thupisak ding, tua dan lama pai in gal lam, tua dana Trump dana gal zong nawn lo ci-a om ai ni. American First Policy cih veva khawng amau zang lo. Tua ahih cianga Germany lam khawng, Iraq khawng pana, Afghanistan gam khawng pana galkap ciahsak dinga Barack Obama te khawng zongin vaihawm khin uh ai ve, zong sem khiam in ah, ai zong 2022 kum cianga Russia le Ukraine buaina hong piangto. Tua hong piangto takteh Russia Ukraine i cih pen Europe gam sung hi in, tua Germany te pen a Ukraine te tawh Europe gam sungah om khawm ahih cianga Barack Obama te le Biden te i Europe gam pana galkap ciahkhiasak ding a cih pen za a za sephuai nawn lo. NATO te in ah Russia nan loh phamawh dinmun a hong tung ta. In Barack Obama huna tua Russia Ukraine gal a pian ma liana bel pawlkhat zong ciahkhiasak khin ta ve Germany pan. A zong Russia Ukraine hong piante ciahkhiat beh theih nawn lo a om kim lai pen tun Germany te le Donald Trump hong lem loh takteh Ramstein panin ah galkap a tawm pen 5000 ciahkhiatsak ding US ten khentatna na na genkhia uh hi. Tua Ramstein a kicina mun pen Hitler in zong maw, galpi nihna hun lai nasia taka galphual a zat le a thupi mahmahna mun hi inah, tu laitak Germany gam sung bekbek ah US galphual pen a tawm pen mun 50 kim bang om dinga kilamen hi. Galkap a om vekpi 38,000 sung panin 5000 ciahkhiasak ahih teh a percent in gen le hang bel 15% kim khawng hi ding ahi ve. Mi 115 kim khawng hi dingin tam bel tam lo lo. Ahi hanga Donald Trump inah a mai thuneihna a lahkhiatna maw, tua nan ko langkhat a na kamtam uh leh ciahkhiasak nung NATO a kici pen US te om kei le bangmah hi kei nuteh, NATO a kici pen US te hang bek a ding hi cih lahkhiatna ong sepkhiat ahi hi. Tua hileh Germany gam sung panin tua dan ong khentat taktak uh hileh bang thute ong piang thei ding? Germany te a lau pah ding hiam? Tua hi kei leh US te a din metna om ding hiam? Supna om ding hiam cih lam tawh kisai gen le hang, hih Germany tua Ramstein ah mate Germany galkap makai pipa khat interview a na kibawlna ah tua pan bang gen hiam cih leh US te pen Germany gam pan ciahkhia siang ngam lo ding hi ci. Ong lausakna bek hi inah US te Germany gam sung panin ciahkhia siang lian hileh US te Iran gal do zo lo ding. Africa gam sunga US te i thahatna lah nopna khempeuh ci mai ni maw, atmosphere ah a neihna khempeuh uh sem zo nawn lo dinga, Russia zong do zo lo ding hi. Tua ahih manin US te pen Germany gam paninah ciahkhia siang ngam lo dinga, we don't have any fear ci ahi ve maw, lau peuhmah lo hi ung cinah Germany te khatin a na gen hi. They cannot leave Ramstein tomorrow. This is impossible. And if you see this big facility, 15 square kilometers, based directly in Rheinland-Pfalz. Tun US te na Iran gal ong do ci ne. Iran i cih pen Asia gam sung hi inah, Asia gam i cih leh hih Europe i cih pen a mai geopolitic panin gen zel sa mah banga a kizopna pen Turkey gam tawh a na kizom kingkiang. US gam i cih bel amah tuipi mong khat pekpek hi inah, aman zong a gen zel sa mah banga Pacific tuipi golpi ahi zong amah a tuam velvel a om hi. In US ten Iran gal khawng a do takteh tua dana US gam California khawng pana lengin Iran kap bel kap thei mah e. Ahi hanga tua tembawpite khawng paisak galkap kipuak cihte khawng teh pelh lo, Europe gam sung US ten a zat loh phamawh, Germany gam sung a zat loh phamawh a dinmun a om inah, tua hanga Germany ten ciahkhia in i sawl zong a vekin ciahkhia ngam lo ding hi. A ciahkhiat ngeingei le lah Asia gam lama US ten thahatna lak zo lo dinga, Africa gam lama thahatna lak zo lo ding hi cinah a na gen ahi hi. It's the global gateway for the American military and also everything what's going on, Europe, America, Africa is turning over Ramstein. And I think it's impossible to close Ramstein from one to the other day. Tua ciang hi a gen pa lian a kidotna man bel Trump in pen British te punish, British te thuhilhna hong nei. Tua cianginah France te zong, Piantit te zong Trump in thuhilhna nei, Pope zong thuhilhna nei, Spain, Italy te zong thuhilhna nei, Spain te zong thuhilhna nei, Italy te zong thuhilhna nei, tun Germany te zong hong thuhilhna hinah. He punished France, he punished Great Britain, he punished the Pope, he punished the Italians and the Spanish government because they would not support the missions, and now he punishes Merz in Germany. So Tua dana Donald Trump inah a ut banga na sep le mi tawh kipawlkhopna sungah bittak a om nop le you cannot talk like that. Tua dana kam a pau ding hi lo hi, tua daninah kampau thei lo ding hi cinah na gen hi. Will be cancelled in a few years. Nobody knows. Nobody knows the decisions what the president of the United States thinks about it. But we will see. And we don't have any fear. In hih channel pana i gente bel US te le NATO te thu ong tam zaw kik pianin Donald Trump i American great again mate American gam ngolsak kik ding, that kiksak ding cih pen Tua kong gente bel ahi bang liana kong gen hi ziau a thupiang. Donald Trump phatna zong hi tuan lo, gensiatna zong hi lo, amau i sep banga kong gen hi. Trump i American great again, American ngolsak kik ding cih pen American thakiamsak kik ding ong suahna mel kigen thei lo hi. Tua friend te bang hi le Donald Trump ina, no i friend gam pana friend te cih pen amah hi zu bawlna lam khawng a siam mahmah le minthang phadiak ci leng maw. Tua hin no i zu te zong huai te zong US gam sung ong kizuak limlim le siah 250 ong la ding hing cia ka gen ciangina friend te president pa Macron ina, no, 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 tua dan ong hih peuhmah ken, tua dan hi thei lo ding hi, ci-in ang gen ina, tua le i kikup kul ding hi ci-in ka gen ziau cih khawng Donald Trump i amah i gen dan hi na, Germany te ahi zong, France te ahi zong, a dangte khempeuh tungah mate Donald Trump ina kei tawh nong kipawl nop uh leh, kei tawh sum na bawlkhawm nop uh leh, cia tungsiah pana kampauna tawh Trump in ama sepzia, tua laitak ama sep dan hi. Macron, right? You know Macron, he's a wonderful guy, president of the country, nice guy. So I say, "Emmanuel, your drug prices are a tiny fraction of ours. We can't have that. We're gonna have to raise it." "No, no, no, Donald, I will not do that." Tua America in great again a ong piangsak lel a, Trump i geelna tangtung ding a, a zenzen in a, America in great again i a lehlam a ong pai khak leh bel Trump i gamtatnate zong ong hoih khol lo ding hi. In Donald Trump bel i cihsa mah bang minam bulphuh piana na sempa i manin a, a deih vanglak ten deih in a, tun Donald Trump i signature ama i minthukna pen US te i sum laidal tungah ong kisuang ding. Tua ciang hih gamdang tawh kisai a mate visa kilaknate khong a tuamtuamte tungah Donald Trump i lim tua zah dong ang piang to ding pawlkhat om hi. Donald Trump in US gam sungah khat guak thuneihna a tangko lo deuh bek phial ahi ve. In a deihten zong deih mahmah, a deih lo la om. Tua dan hi. A bangbang ahi zongin ama nasepna a lawhcin ding tua ama hanciam ding hi ding hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah tu laitak pen US te tawh, Philippines te tawh amau gel inntek sem in ah Philippines gamah April kha 20 ni panin ah gal kisinna a neih toto May kha ni 8 ni dong nei ding uh hi. Tua dan gal kisinna nei cih ciang a bel gal a piang ding cih bang hi lo in ah kum sim a mate gal kisin khawmna neih zel uh hi in ah April kha 20 ni panin ah May kha ni 8 ni dong nei ding hi. US galkap thuneite a genna pen tua gal kisinna pen to deter China, Sente khaktan zawh nang, Indo-Pacific lama Sente i thahatna lahnopna khempeuh tua pen 21 century sungah a vaibuaihuai penpen hi in ah tuate khaktan zawh nang a military training a kibawl hi ci-in ah US ten gen hi. Our strategy is clear: to deny China from achieving its objectives through military aggression, to deter it. Philippines gam sungah US galkap a tawm pen 10,000 om dingin kilamen a, tua gal kisinna ah US te tawh, Philippines te tawh, tua ciang hih New Zealand te khawng ahi zong maw, gam sagih kim panin a mi na pai in ah mi 17,000 kimin gal kisinna na na nei uh hi. Tua sungah a lamdang, nidang a piang ngei lo pen Philippines te le US te gal kisin khopna sungah Japan te zong in tua 2026 a na gal kisinna bawl hi ci-in ah tua Japan te ong pana zong a gen hi hang. The Indo-Pacific is the defining strategic theater of the 21st century. Regardless of the challenges elsewhere in the world, the United States' focus on the Indo-Pacific and our ironclad commitment to the Philippines remains unwavering. US te le Sente i ong kimuh ding zong nai mahmah. Philippines i cih khawng, Taiwan i cih khawng maw, Japan i cih khawng, tua ciang tua South China Sea i cih khawng, Korea i cih khawng, a leitung gam lim panin en le hang Sente i kong biang gei mahmah hi in ah, ahi zong US ten gal kisinna nasia tak ong bawl, a zenzen in Senten kisai lopi in mi khat ong do vat kha leh cih launa tawh kiging khol uh hi in ah, Senten la tua deih lo. US ten la Sente peuhmah Pacific tuipi tungah pai lo ding. Tua dan a kikhaktan uh hi in, tua laitak Sente le US te buaina zong a hoih khom khat ciangah om laitak hi. Tua ciang tua US te le Iran te gal kidona tawh kisai a Congress khawng a mate kimawhsak a nasia taka thu a kigen vitvitna sungah hih US lam pana thuneite na genna ah tu laitak pen, tua a gen zaw pen nungkal Monday ni a gen hi ei. Monday ni maw. We have very limited capability ci-in ah Sente hypersonic te le tua cruise missile namte US ten kidal zawh nang pen very limited ci maw. A kiciangtan khom ciang bekin a kinei hi. Gal kidal nang no defense, kidal nang system pen US te a dingin ah tawm lua mahmah hi ci-in ah US ten gen hi. We have very limited capability against any other attack with ballistic missiles, and we have no defense against hypersonic weapons or cruise missiles today. I should say advanced cruise missiles. In nunglamin zong i channel a gen zal man hangin ah, US ten amau i a nai kidalna tawh, tua ciang a laihawl pawl kidalna tawh, a gamla pawl tua dan a thautang dalna a neih huai ve. North Korea te pawl khawng hi leh a lai pawl maw, a gamla lo pawl hi in, Sente khawng le a gamla pawl hi in. North Korea te zongin tun pen tua a nai ciang a thautang tu thei hi nawn lo in ah, a gamlapi hypersonic missile te mah nei. Tua hi in tu laitak buaina piang le pen Sente i missile te zongin ah, cruise missile te zongin ah, hypersonic te zongin kidal nang tawm mahmah hi ci-in ah US te na na gen hi. Tua ciang tua Sente i missile ong bawlte pen Sen gam sung bek a koih nawn lo in ah hih huih laka YouTube a kipeina sungah maw, YouTube a koih dan uh a huih lak koih in ah, hih mun pan ong kap in teh cih bang om nawn lo in ah, mun khempeuh pan US gam sung kap thei ding dinmun dong a geelna nei uh ahih manin ah lauhuai hi ci-in ah tua US te gen dan, amau i gen dan hi. And it means you launch a nuclear weapon or any kind of weapon into space, into orbit, and it stays there. Then you tell it to come in and destroy something. And it can come from any direction. So missile defense or preparations don't work against it. Consisting of a single layer of ground-based mid-course defense interceptors, multiple terrestrial and space-based defensive layers will complicate adversary attack planning and provide more engagement opportunities to destroy incoming threats. Ahi zong tua i cih teh US te thanem zaw cih bel hi peuhmah lo in, amau pen a masa om in ah, mi in amau nung a zuih teh kuate in ong pha dek, kuate lauhuai cih mate, a hun lap a dal thei, kapzan thei, susia thei, tua dinmun a om ahih manin ah US te bel masa zaw a, ahi zong a nung a delhte in zong US pen tua laitak linglawngsak mahmah hi. Tua ciang Donald Trump kumpi ong kahto hun ma in ah US te i national debt a kici, a gam leiba uh ci ziau ni maw, tua pen trillion 27 le trillion 28 kikal, tua kikal ah a om hi in ah, tun tua 2026 April kha bei ong cin ciangin ah US te sum leiba pen trillion 31 ong val to hi. Donald Trump in US gam i sumbawlna pen a masa pen a tung kik hi. Never like that mate, nidang tawh kibang ngei lo a US pen sum pen ong lut ziahziah hi ci a gen hangin ah, amau i national debt pen khan cihtakin khang in ah, US te i economic size sangin ah a leiba uh tamzaw hi. Ama i GDP percent panin gen le hang, US gam sung sum kizang vet lo ding, a van zuak teng uh le sumbawl teng lian uh, tua dan va semkhia uh hi leh kum khat a sum lut uh gentehna dollar 100 bang ahih leh a sum leiba pen dollar 120 dong pha ahih manin ah, amau i national GDP sangin ah 120% tua laitak US ten leiba a neih laitak uh hi. In tua Iran a dona khawng a zong i gen zelsa mah bang ni khat a dollar 1 billion kimkim a zang hi in ah, US zong tua laitak cimawh veve phial hi. Tua hang mah lamdung a lungphona Trump un a pai ngekngek hi in ah, helhkhia ding hi zaw hi, hua fia ding hi lo hi cih khawng a pai hi in. Trump in hun tom pen sungin US te i sumbawlna hong hoihsak ding hiam, gal lam ah zong mate, ama ngaihsut bangin ah hong lamto zo ding hiam, tua pen tu laitak a ngaihsut huai mahmah thu hi. Tua ciangin ah tu kha May kha 14 le 15 ni pen US te i President pa Donald Trump Sen gam ah Xi Jinping kiangah pai ding a a khentatsa uh hi. Nungkum October kha in ah Korea gam Busan ah va kimu in ah, Busan ah kimuhna thu zong i channel pan limtak a gensa hi in ah, hoih khom khat kiho ci ni, tua tawh kum khat lian a ding sumbawlna thukimna hong nei to in ah, kum khat pen October kha ciang hong tung ding hi ta. Tua October kha tun kik ma thukimna bawl theih kei uh leh leitung a that pen khatna le nihna, leitung sumbawlna khempeuh ko khut sungah om hi a ci phial maw, amau gel kilemna hong bawl thei kei leh leitungah economic crisis pen nasia taka hong piang lai thei ding kilamin in ah, tua hangin ah Donald Trump in ah April kha ciang hong pai ning ci a gensa hi in, ahi zong Iran hong kapna vai hong siang lian lo ahih manin ah May kha 14, 15 hong pai ding a khentat hi. Ama i khutnuai a makai tuakte ahi Sen lam pan Wang Yi ahi zong, US lam panin ah Rubio te ahi zong, tu banga kiho khin uh maw, nunglam khawng zong kiho khin in ah, a paina vuah kumpi gel i kimuhna thubuai om het lo a, a kiho theih nang uh na na pan khin uh hi. Korea hong kimuh hun lai in ah Donald Trump a ki-interview na hi ta leh, Sente lam panin a thugenna hi ta leh, Taiwan vai peuhmah kuaman gen lo hi. Trump in a genna ah Sen kumpi pan tua Taiwan vai pen sabuai tungah hong tunpih lo hi mate, Taiwan vai limlim kikum lo hi ung ci-in gen in ah, Taiwan vai pen a kikum uh ahi phial zong bangci dah a kikum lo bang kek a kipan a kipaisan thei thu khat hong suak hi. Geopolitics a ukten limtak ngai a ngaiten thei ni in ah, tua Donald Trump in ah Iran a kap ma hun lian a Xi Jinping tawh a nai a mate phone tawh kihona sungah Xi Jinping in bang gen hiam cih leh Taiwan tawh kisai a na khentatna pen limtakin kidawm in, tua lian bek Xi Jinping in a gen ahi ve, i channel pan gen khin hi ve. In tun Donald Trump Sen gam hong zin dingte Xi Jinping le Sen lamten bang na gen hiam cih leh main topic kikup bulpi ding pen Taiwan thu hi ding hi ci-in ah media sungah tangko khin ta hi. Tua ahih ciangah Taiwan vai pen bangci ding hiam, kikum ahi phial zong a mate, mite kiang kikum kei ung, tua dan melhsiah thei a hong om nawn lo ding. Taiwan vai pen main topic ding hi ci-a Xi Jinping lamten na gen uh ahih manin ah, tua Donald Trump Sen gam hong zinna ah Taiwan pen ka panpih ding hi a cih leh Sen tawh kilem theihna bei ding. Taiwan pen ka nusia ding hi ci-a gen leh US le Sen i sumbawlna ah nasep khopna pen hong smooth kik ding, hong hoih kik ding hi. In bang hanga tua thu hong piang hiam cih leh Busan a Korea gam a kimuh khit takteh US te in ah Taiwan te tawh galvan pen zuak pian a zuak in ah American dollar billion 11 val man bang US ten zuak uh ahi ve. In Sen ten pen no US te mahmah le leitung UN kipawlna in Taiwan pen One China Policy, Sen khat bek om hi cih thukimna nuai na koihsa uh ahih manin ah tua commitment maw, kiciamna pen na zahtak ding kisam hi ci-a gen hi in. Tua dan a galvan zuak lai ding, Taiwan suahtak nang lam a paipih ding a cih leh Donald Trump i khualzinna pen hong lem lo ding a, US te le Sen te i thudam a kido nai zongin ah, thukhauh a kido nai zongin ah hong piang thei mai thu hi. I channel a pawlkhat ten hong comment ahi ve. Donald Trump pen no na hawm tho hang, tua laitak Donald Trump i do pen Iran bek le Venezuela bek hi lo in ah Sen te le Russia te a man a hiang a heuh a kipan hi, Donald Trump khial lo hi ci-a zong comment om in. En zong i gen zel sa mah banga Donald Trump i a nuai pen Sen le Russia mah hi le lai, a diakdiak Sen target a nuaina hi in, Venezuela khawng. Tua hi in US zong pen amah leitung a super power khat, tu dong ciang amah a laih zo ding kuamah om nai lo. Ama dinmun panin gen le hang Sente mai a kiniamsak zong a kul hi lo. Tua ahih ciangah Taiwan pen ama i pride maw, ama i kiphatsakna khat a kepcing nopna tawh Taiwan lamah ka pang ding hi zong Trump in ci maimai thei. Tua ahih kei leh la hih NATO te khawng tua la vai buai neunau lel in ah American great again, American gam mah lam kik ning, gamdang vai tua zan sem nawn kei ning a cih leh la bangbang leh UN te thukimna sa mah bangin ah Taiwan pen Sen gam khat mah hi cih dan lamah hong pai ding hiam? Tua khat lian om in ah, a zenzen in tua munah deih bang lohna hong pai leh pen 2027 i cih pen nai mahmah. Senten Taiwan pen 2027 ma, tua ahih kei leh 2027 kim limlim ah lak dingin a kigingsa in om ding hi ci a, Xi Jinping in zong thu a piaksa ci ni. 2027 ma la ding hi bel hi lo maw? A la thei dinga a kigingsa om ding. Tua amau i kammal hi. 2027 i cih pen a tun nang nai mahmah. Kum lang tun 2026 kum lang hong pai ding hi ta ci o. Kha 6 khawng bek a cian lai hi. Tua thukimna hong ngah thei kei uh leh, 2027 ma khawnga Senten Taiwan hong lak sawm leh pen Asia gam lamah zong buaina nasia tak a piang thei lai tu hi. Japan te in lah Senten Taiwan a lak ngeingei leh ko tawh kisai hi. Tua dana gen Japan i cih lah US te galpawlpi omna hi in, tua Xi Jinping le Donald Trump i kimuhna ah 2026 ah buaina kibehlap ding maw, buaina veng ding tampi kikhentat ding hi. Iran khawng bel ahih leh Senten ko pa kong a ci bang kek a maw, om hithiat thei. Russia Ukraine vai khawng ko pa kong a ci bang a om thei. Venezuela khawng zong ko pa kong ci a om thei in ah, ang Taiwan pen ko pa kong cih thei om lo. Sente i gamgi panin ah a tai mahmah in ci leng zong taiza, tua kim lian bek a gamlana mun hi in, hih mun pen leitung a dinga hih politic a siamten mate, US te le Sente gal hong pian nang le galpi thum a pian nang a lauhuai penpenna mun hi a cihna hi in. Tua pen Sen kumpipa in ah Sen lam media ten Donald Trump le Xi Jinping kimuhna ah kikuppi ding pen tua thu hi ci-in ah hong koihkhia hi cih a zak nophuai thu khat in ah gen nuam hi hang. In Trump hong pai ciangin bel, US te thahatna pen amau Sen van US gam ah nong zuak nop uh leh siah hong la nung. Tua amau hong pai ding, Senten tua siah kilakna pen misia tattoo tawh hong khak ding uh. Tua ciang US ten amau i microchips te ahi zong maw, AI bawlna lamah hoihte, tuate Sente tung hong pia kei nung hong ci leuleu ding. Senten tua nong piak kei uh leh US te i bete hong leisak kei nung cihte pawl ahi zong. Tua dan khat khit khat hong kidem to ngekngek uh in cin, koi dan ciangin thukimna ngah ding hiam kigen thei lo. US te President Donald Trump le Xi Jinping a kimuh ma in ah Sente tung pana US te siah lak pen tamzaw ci ziau nei zong a mal lot ngah lianlian khang in ah, a hong Busan a hong kimuhte US te siah lak hong kiamsuk. In tun Xi Jinping tawh hong kimuhna hong kiam lai ding hiam kigen thei lo. US te pen amau hih huihlak nasepna maw, satellite nasepna khawng a pil masate hi in, Sente cih pen zan ni mah mi ci leng kikhial lo. 2010, tua hih huihlak NASA te khawng le satellite nasepna khawng bang hi leh 2011 kum a Sente US te kiang a va pai in ah hih huihlak a nasep dan, satellite te tawh nasep dan, NASA te in a khuamuh dan uh, tua sungah ko Sente zong hong pasak un ci a, Senten US te kiang va ngen uh ahi ve. Tua Microsoft company khawng a mate Sente tawh sem khawm i cih dan, iPhone company khawng a Sente tawh sem khawm i cih dan a, hih huihlak thuneihna na nasepna uh a Sente zong hong kihelsak un ci a, 2011 kum a Senten va siau uh in ah US ten deih lo. Hih Sente pen national security hong lausak ding hi, mailam a buaihuai ding hi ci a deih lo. Tua ciang Sente hong ciah kik. In 2012 kum pan kipan Senten US te lo tawh khapi tungtung ding, huihlak a pilna om teng kan ding, satellite nasep dan ei lei a hih ding ci a nasia tak a hong sem to in ah, 2020 kim hong tun takteh US ten hong lau pian uh ci ne, US te hong pha dektak, US te Google khawng tawh kikim mate Baidu khawng Senten hong bawlkhia. Na tampi hong piangkhia in tua 2025, 26 kim ah satellite pen a mal phazah nangawn US te tawh kikim dektak dinmun nangawn hong tung. Tua dan hi in, nidang hun lai-a amau i US te control power a neihzah nei lo ahih cianga, US te le Sente i tua ang kihona munah US ten amau i trump card maw, thahatna tawh kilemna lak ding hi. Tua lamah ang pai leh Taiwan lam, Taiwan lamah US te dingin cin bangbang le Sente pen do leng vaibuai mahmah ding, leitungah galpi piang thei dinga buaina om thei ding hi ci-a ngaihsut leh Taiwan pen Sente khuasuang pianteh. Ahi zong Taiwan pen Sente khuasuang piak leuleu leh leitung gam tampi democracy a hanciam gamte i hanciamna pen hanciam tak nawn lo hi cinah leitung bup phialin maw ong ciamteh dinga Sente i super power pen thakhat thua ong khangto tawh kibang ding hi cinah tuni tak May kha 14, 15 ni-a US te le Sente kimuhna tawh kisai-ah amau i agenda te zong tuni a gen hi hang. Tua hin tu laitak pen US te le Iran te gal zong man siang lian hi cih om nai lo. Meitui man pen khan a khang toto lai hinah Trump in bel galveng ta hi, April kha ni 7 ni pan kipan galveng hi. Meitui zong ong kiam ding hi ci-a gen napi in Hormuz tui lampi pen tu dong a hong kik zo kuamah om lo. US ten la hong thei siang lo, Iran ten la hong thei siang lo. Tua na kikhak hinah EV, electric motor te, electric cycle te, tuate tu laitak leitungah a kideihna khang mahmah hi cinah a kiciamteh ahi hi. Electric motor bawlna tawh kisai ahileh leitung bupah tam a zuak khia zo penpen BYD hinah Sen company hi. A nihna US te company Tesla hinah tua electric motor te maw, meitui man khanna hanginah electric motor a kideihna khang hi cin zong kigen hi. Lungdam eng guai, tuni tak hih channel panin ai thugenna tua cianah khawlbawl leuleu ninah no i muhdan ngaihsutdan comment ong gen nuamten ong gen unla, mai-a video ah daminah kimu kik ding hiang. Lungdam mahmah le guai. Bye bye.